Evet arkadaşlar, Clio marka arabamız var. Üstündeki balata ses yapıyordu, daha bitmemişti kardeşlerim. Delphi marka aldık, o da ses yaptı. Şimdi yeni bir marka aldık, İspanya malı olan kardeşlerim. Bunun markası nedir Gürkan hocam? TVR. TVR İspanya malı arkadaşlar. Aldığımız abimiz kesinlikle ses yapmaz dedi, al bunu dedi. Aldık bakalım. Şimdi ustamıza götürüp değiştireceğiz. Arabadan değişik sesler geliyordu arkadaşlar. Şimdi ustamıza götürüp bunu vereceğiz, takacak. İnşallah ses yapmaz. Sesi de paylaşacağım sizinle. Bu videonun başına koyacağım. Daha sonra arabadan nereden ses geldiğini aramayın boşuna. Balata yeni değiştiyse bilin ki balatadan bu sesler arkadaşlar. Arabanın altından geliyor. İnsanı şüpheye düşürüyor. Yolda giderken sizi rahatsız ediyor. Gıyık gıyık ses geliyor, metal sesi. Balataları aldık. Yusuf ustamız kenarlarını törpülüyor, ses yapmasın diye. Yine Demirkan dükkanına geldik kardeşlerim. Diskte sıkıntı yok değil mi Yusuf abi? Disklerde şu kısımlarda biraz ovalleşme var. Buradan dokunursan evet, o ovalleşmeyi hissedersin. Ses yapar mı abi o? Yani yapabilir ama balata yumuşak olursa sıkıntı şey yapmaz. Bu yumuşak bir balata mı abi, ne diyorsun? Orijinal değil mi abi? Evet kardeşlerim, 3. balatamızı takıyoruz. Diğer ikisi ses yaptı çünkü. Üstündeki eski balatamız daha bitmemişti ama ses yapmaya başlamıştı. Şimdi 3. balatayı takıyor Yusuf ustamız. Evet. Biraz geri ittirecek şuradaki malzemeyi. Diğer tarafta da var. Evet, şu an yerine oturdu. Peki ses yaparsa belli bir süre sonra gider mi Yusuf abi? Yoksa sürekli yapar mı abi? Ses yaparsa bu sefer disk değişecek. Takım halinde. Tornaya falan gitmez mi abi? He? Tornaya falan gitmez mi disk? Yok, disk incelir. Hmm. Torna kurtarmaz. Bayağı aşıntı var. Hmm. O yüzden. Evet.
Ustamız kenarlarını törpüledi ses yapmasın diye. Ses daha çok sol önden geliyor gibiydi Yusuf Ustam. Kenarları sürtmüş aslında bana. Onda da var mı abi? Var aynı. He. Aynı. Direksiyonda ses var mı? Hı? Direksiyonda ses var mı? Yok, direksiyonda yok ya. Emin misin? Evet. Sanki dağılmış gibi burası. Nere? Dur, geliyorum. Sanki onun lastiği dağılmış gibi, parçalanmış. Direksiyonda mı? Koplar sanki dağılmış. Dönüşlerde ses yap. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Evet, balatalar değişti. Evet, testini yapacağız arkadaşlar.